Bon bini! Welkom un i tur serka nos awe un bes mas riba bo pagina preferí di entrevista ku bo sirbidor Javier Kratz. Un bia mas mi tin honor pa presentá bo otro programa mas riba e pagina Entrevista ku. Awe un dia mas sumamente dushi. Si bo sinti mi stèm un poko será ta paso un tiki perkou ta dal den nanishi aki. Pero bon riba kabes, nos ta ei pa abo, nos ta ei pa duna bo e servisio di tur dia. Un felis merdia pa esnan aya na Kòrsou. Kontento ku bosan ta sigui nos tur dia riba e página. Segun mi página ku awor di aki tin mas kos papia di dje aya na Kòrsou ku ta entrevista ku. Laga mi yama esora bon bini nos invitado di awe ku ta parlamentario Steven Walroud. Steven, konta ku bo, wèlkòm. Konta Javier, un bon tardi, un bon nochi pa bo, bon tardi na esuna na Kòrsou, bon nochi na esuna na Hulanda i danki pa invitá mi den bo programa Intussen ku no ta programa pionero mes mas, pero e ta un programa hopi mirá, gustá, ku e teknologia su tras. Sey m'a bisa of e kuminsamentu pasobra mi ta den un di bo prome guestnan mi sa. Si, si. I e kos bon ta ku nan ta keda grabá, nan ta keda riba Facebook pa semper. Dus tur loke bo bisa riba e medium aki will be and can be used against you si ta asina mes. Pero anyway, danki, danki pa invitá mi. Bo ta ta serka nos dia 11 di yanüari 2020. Tende. Ke men di, En bèrdat un dje proménan ku tabata huntu ku nos. Ta i ei tambe ku Giovanni tabata huntu na kas di Giovanni. Mi sa ku bo ta kòrda. Si, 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 Kaminda nos tabata tin un background bunita asina ei. Manera ta den States nos a sinta ei. Si, si, si. Un di nos promé invitadonan sigur sigur ku nos tabata tin riba e página aki. Steven, manera mi a bisa bo awe, manera mi a skibi di 99 pa 199. Esei ta meta dje programa awe. Awe ta dia pa kampañá. E ta e plataforma pa bo kampañá manera bo ke. Anto di mes kaminda ku preguntanan bini, lo mi lo mi lo mi hasi nan. Anto kaminda nan ku mi sinti tambe ku bo ta gañando mi òf bo ta bisando mi un kos ku mi no por biba kuné. Bo sa ku mi ta mi ta puntra bo pa splikashon tiki mas duidelik. Pero awe ta un dia ku bo tin mas di kampañá aserka mi, paso mi ta kere lo ta algu ku ta bal la pena bo tambe, sigur komo ñosnan ku ki ora ku mi yama bo t'ei, ke mi ta bal la pena mi nabe chèns aki tambe. So ami ta hasié open card, ke men di, Steven bon paga mi to? No, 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 no. Ok, bon, pa tur hende sa ku no tin si bo mende esei ta laga nos clear the air mesora, paso un bes ke bo ta haña kon ai ta bin dilanti den publisidat ku men di. Pero konta ku bo, konta ku desaroyonan politiko na Kòrsou. Bon, ami mes ta bon, preokupá, hopi preokupá pa ku desaroyo di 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 Kòrsou. De facto eigenlijk door di e efectonan di Covid i ya hopi contratiempo ku e gobierno aki a haña den ku a hasi e temporada aki un temporada no usual, hopi difícil pa goberná. Pero di otro banda mi ta contento cu e gabinete aki ta sinta, pasobra cada un ta un, cada un minister ta un minister, cada un parlamentario cu ta sostene e gobierno aki ta uno, pero vooral esnan cu ta sinta na timon gobierno, door cu ta hende hopi experiencia, e barco cu yama Corsou a sa di keda di drief y tin perspectiva continuamente, maske con dificil e situacion cada bes tabata birando, cu bo ta puntra bo mes, bon, ta bestel nos a bestel contratiempo e gabinete aki pasobra, of ta ken a bestel e con aki, pasobra ta un tras di otro, si no tabata cu nos a cuminsa cu un caha di gobierno bon bashí ku señor Pik Pisas mes a bisa e pais aki parse manera ta bankarota, no tin sèn pa nada. I e no a papia algu ku no ta bèrdat, por ta el a papi'é for zijn beurt, pero analisando e ka tabata bashí i hopi kos eigenlijk ku ta tin masha bestedingsruimte. Hopi laga nos bisa Ya, mai yam'é triki traka di nos señor Jardim komo minister di hustisia. El a sa di saka un Voldoende, un ruim voldoende pa su mes den e periodo ku el a goberná, pero el a laga den lachi, el a laga den kashi, bon wardá, tras di un dubbele luik, el a laga poko poko lijken in de kast ku e gobièrnu aki mester bai deal kuné. Un di nan, por ehèmpel, ta Girobank, PSB Bank, e falta di toezicht den henter e mundu bankario for di Centrale Bank bin abou. Tur e kosnan a kuminsá hunga for di 2012, 2013, pero bo tende niun hende o papia over di kon ei, ni na 2013, ni na 2014, ni na 2005 por ta bo por a tende ku Giro a bai bou di kuratela, hoger toezicht di Centrale Bank, pero e no bin, e no tabata un pressing issue ku ta bira un pressing issue p'e gobernashon. Esei el a bira na 2019. E ora el a sali. Net un di e kontratiemponan ku a sali, los di bo ta haña ku situashonnan di Venezuela, e gobernashon di Maduro bou di preshon, boycott kontra e pais ei ku tin su reperkatura mesora pa Kòrsou, seramentu di di nos grenzennan, luchtgrenzen, watergrenzen, zeegrenzen dus. Eigenlijk e e ja, embargonan kontra PDVSA, banda di embargonan kontra e pais Venezuela, esei tur ta tin efektonan eigenlijk sumamente grandi riba e pais chikitu di ku yama Kòrsou, ku a pone e periodo aki di gobernashon gewoon, ja, a sier hopi moeilijk, hopi moeilijk mes. Anto pa si bo a kere ku bo a haña tur i ku no por tin mas kontratiempo, nos a haña nos ku Covid ku a bin erbij. Bo ta kere, bo ta kere si Covid no a bini? Eigenlijk, pa mi, het is een wonder dat we nog drijven. Anto mi ta schrijven echt toe na gobernantenan, hendenan sinta riba stoel ku hopi experiencia, manera Eugène mes, ku hopi talento tambe, ku manera Eugène, Steven Martina, Suzy Camelia Römer, Zita Jesus Leito, kada un ta un, kada un ta experiencia. I si nos tabata tin nieuw gebakken ministers sinta riba stoel nee lo no lo logra. Gewoon lo bo no lo logra pasobra e hendenan ki konosé e aparato, nan konosé komo tin ku logra algu gegeven e aparato i nan a logra hopi tambe i nan ta logrando ainda. Dus pa mi tin perspektiva ainda I pero e situashon awoki dor di Covid, nos situashon di likides, tur e plannan ku a wòrdu traha eigenlijk ku na 2020 nan mester a kue forsa i i i nos bai eindelijk den e den e fase di ehekushon di diferente plan despues di preparashon di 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 un aña i mei pa dos aña eigenlijk hopi di nan no por tuma lugá. Esei ta lamentabel. Pero e no ta otro. Awor ki nos tin ku deal ku e crisis, ku e crisis ku Covid a trese kuné, e crisis di liquidez, di liquidez, e crisis ku bo no por ehekutá bo programa mas i bo tin ku bai over na sobrebibí i i tòg purba di krea perspektiva pa despues di Covid nos por hala rosé ainda i nos por tene kabes riba e awa. I einan e diskushon ta awe E diskushon ta over di e che e e e che ku Hulanda pone riba mesa pa nos por sobreviví i pasa dor di e periodo aki, pero tambe pa nos por tin perspektiva pa rekuperá ora e crisis diep di Covid pasa, e crisis no a pasa ainda. Nos tin ku rekuperá pa nos bin bek hasta riba e nivel prome Covid. Dus nos tin basta tereno pa bai, nos tin basta problema pa nos bai solushoná i polítika ta bai bira un kos sumamente serio riba e pais aki. Un kos mi ta kontento pa mi rond af e inleiding aki, Javier, ta ku loke tin riba mesa awoki, si bo mire positivamente of negativamente, kon ku bo ke risibié, Loke tin riba mesa i e realidat lo no bai muchu leu fo'i loke tin riba mesa ta pone ku reformanan ku gobièrnunan di turno for di 2010 bin ariba a keda sin hasi, sin ehekutá i a keda skòp sierto kosnan nan dilanti, manera ta skòp bleki pa pa polítika keda keda kos di hasi dushi so, pero reformanan nesesario pa pa nos entregá e pais aki na e siguiente generashonnan na manera responsabel, nos a keda sin hasi nan. Loke tin riba mesa awoki no por otro, niun niun partido polítiko no por bai den niun tipo di primintimentu di kosnan ku no ta realístiko, pasobra ta ehekushon di un programa tin awoki riba riba mesa. Loke e che ta representá eigenlijk ta ehekushon zonder uitzondering, zonder posibilidat pa bo por bula e pipa ei di sierto reformanan ku pa años nos no a ehekutá. Steven, awor mi ke bai bek un ratu ku bo na lokual ku bo a menshoná promé, m'a traha un lista ki nan PSB, Giro, Centrale Bank, Refineria, Venezuela, m'a hinka den tambe Plaza Hotel, m'a hinka den tambe Insulet, m'a hinka den Hotel Otrobanda, m'a hinka algun kos mas aden ei. Promé ku gobièrnu a sinta, boso tabata sa ku tur e kosnan ki tabata den, nan bisa den min, den rood. Pasobra boso tabata den e gobièrnu di 2012, na 2014 boso a drenta, ta nifiká ku e aktual minister presidente mester ta sa un tiki dje kosnan aki to. No, di mes partido par tabata fo'i 2010 partido par tei, partido par tin 25 aña, ta bayendo 26 mi ker sa. Loke ta di gran diferencia ta partido par ta un partido cu a custumbra di guia, lidera un gabinete. Dus e boegbeeld di cualkier gabinete ta partido par. Y den esey partido par a sa di hasi hopi cos, laga nos bisa, cu ta tin nan efectonan positivo pa desaroyo di pais. Y partido par a keda un partido cu si bo tine den un posicion di liderazgo di cualke gabinete, e forsa, e dinamismo y e, laga nos bisa, e waakhond pa gobernacion bay segun principionan di integridad, bon gobernacion, etcetera, etcetera. Zoveel mogelijk, haci choicenan gezond pa bo futuro generacionnan. Dus gabinetenan lidera door di partido par semper a duna nan fruta. Awor nos tur sa ku for di 2010 te ku 2017, esei ta shete aña largu, partido par e promé sinku añanan di e shete aña ei, partido par no ta tin un ròl mes den gobernashon, zero, nada, nothing. Nos ta tin gabinete tras di gabinete, pero laga nos bisa, pa nos hasié simpel, gabinete bou di liderazgo di MFK dos aña i gabinetenan bou di liderazgo di Pueblo Soberano, dan wel Asjes, dan wel Whiteman, ta nan a lidera e pais aki durante e promé mitar, no sorry, di promé shete añanan di eksistensia di pais Kòrsou komo pais outónomo. Por ta hopi bende no ke tende esaki, pero ta bèrdat e ta. Dus, anto esun ku ta liderá un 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 gobernashon, e sabor, e sous ta bo sous. E bo tin partnernan den koalishon, naturalmente ku tambe tin nan input i tambe tin nan nan inbreng, pero e sous di e gobernashon ta bo sous. Dus nos ta tin un sous di e grupo di no durante shete aña di e di e pais. Anto durante e shete añanan ami por bisa na bos haltu hopi di e kadavernan ku a bin sali ku ta bin pres nos awoki riba nos presupuesto, pero tambe e aparato públiko ku a wòrdu maltratá di tur sort di forma. Ta resultado di e promé shete añanan. Ta mi ta bisa, ta facts, gewoon feiten. Dus nos por bisa ku nos a konosé un Kòrsou ku a desaroyá sin inbreng di liderazgo di par pa shete aña largu, di 2010 pa 2017, unda nos a kuminsá ku un gezonde startpositie, anto den shete aña nos a bin na konklushon ku e gabinete Pik Pisas tabata e de lastu gabinete interino dan wel ku a kaba e periodo di e grupo di no ku a goberná Kòrsou liderando nan a yega na e konklushon ku Kòrsou ta fayit despues di shete aña. Terwijl nos a kuminsá ku un gezonde startpositie. Awor kiko ki ta un lès? Despues di e shete aña ei partido par Despues di un valse start ku pasobra tabata partido man, señor Koeiman mester a bai dirigí e pais aki. Pueblo skohe man komo partido di mas grandi, señor Koeiman mester a bai liderá e pais aki komo minister president pa trese for di e e abismo ku nos ta bayendo ei na 2017 konklushon ta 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 señor Koeiman mester bai dirigí e gabinete pero ya nos tur sa tambe historia pone ku gabinete Koeiman a eksistí ni 52 of 53 dia ku ya kaba e grupo di no a sa di di kibra e union ei i nos mester a bai hasta elekshon nobo. I den e reset, rebound, pueblo a boltu e verhouding i a pone Partido par gana elekshon ku intussen a schuif su kabai di mas mihó dilanti ku ta señor Eugène Rhuggenaath. Un grandesa di señora Zita Jesus Leito by the way ku despues di la lanta par bek fei morto, pasobra par tabata kla pa muri. Na 2013, 14, nan a bai laga par. Hopi hende a bai laga par como si fuera par tabata algo cu ta cla pa muri. Anto ta tin un grupo chikito, entre otro mi mes, cu si ta kere cu par tin su tin su validez den nos den nos den nos ambito politico local. E tin su lugá, e ta meresé su lugá tambe. E semper a deliver hende serio, gobernantenan serio, kapas, ku ta papia bèrdat i no ta skonde, laga nos bisa asina, anto no tin miedu tampoko di di tuma desishonnan ferfelu, difísil, pero ku ta nesesario pa tuma pa bo pa bo encaminá procesonan pa e siguiente generacionnan por ricibí un Kòrsou na drechi. E, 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 e par ei, Javier, Zita a duna Awor, e awor, batuta a Steven, señor mi taña, Rhuggenaath i mi taña un Rhuggenaath a pregunta sa kina, di, no? di, di guia e, e proceso for di 2017 bin ariba, liderando gabinete Rhuggenaath, liderá pa par. Y pa nos, ya, mala suerte, pero por ta buena suerte pa pais Kòrsou, ta tin un un gabinete ku su experiencia ku a a hañ'é ku tur e kontratiemponan aki. Y Mi ke bo bo, si mi ke bo yama e bestia na su nòmber. Na 2016 a bisa nos ku tin un surplus. Na 2017 a bisa nos ku tin un défisit. Kiko a pasa anto e e periodo ei? Abo sa? So bo ta kòrda 2000 promé promé ke esei nan mi ami splika mas mihó por ta. No, dat tin, dat tin un surplus, berdad. Dat tin un surplus. Sí. Maar dat waren, dat was, dat waren incidentele inkomsten ku uh, vanuit BRK gelden. Ku ta krea un surplus, ja. Maar dat is incidenteel. Maar gobernacion no ta algo hopi serio. Bo ponga trikitraka, pero e trikitraka semper ta sali. Heb je, bo por bisa, no, pero ta tin un surplus ahí. Ja, ja. Vrijgevallen dividenden en BRK gelden, toen incidentele inkomsten, ku ta krea un surplus, por ta un surplus hasta pa 2 aña. Pero despues, si structuralmente ba keda gasta mas ku bo tin na entrada, ku ta entradanan structural i no entradanan incidental, anto e e e e e e pijn e e ta bin sali despues, despues di 2, 3 aña, e ta sali tog. Pero ora ei, e ora ta, ta, si mi konsiderá ku 2016 tabata un surplus, despues di 2 aña, ta boso tabata den gobernashon, boso a haña surplus ei. I menta boso a gasta strukturalmente. Ba skucha mi, Javier. Ora strukturalmente, lees alle rapporten, brieven van de CFT er maar op na. Die voor die 2010 de facto, e pais aki tabata biba riba su forsa, anto gobièrnu di turno no a ehekutá e reforma nesesario pa nos bai biba di loke nos ta haña na entrada plus hasta biba ku menos ku loke nos ta haña na entrada pa nos spar sikiera 5% pone un banda for pa tempunan malu ku no por premirá manera tempunan aki. Nos Aki no sí. hasié, nos bai biba bon. Nos bai biba riba nos forsa, anto nos a ignore CFT. Pero nos a biba bon sí ku, nos a biba bon sí ku PAR ku minister di ekonomia den gobièrnu, eh? No, PAR a drenta komo minister di ekonomia ora gabinete Whiteman 1 a bin dal abou, pasobra señora Moses A sali. a bai ku e asiento. Anto PAR ku su dos asientonan, pasobra dos a bai, señora cosa Glenn Souveran a bai ku asiento, señora Omayra Leeflang a bai ku su asiento, a sobra dos asiento pa partido PAR, ku su dos asientonan el a bai sostené e gabinete Whiteman ku a pèrdè su mayoria. I es den esei, den un aña so, señor Rhuggenaath por a wòrdu añadí na gabinete Whiteman i un aña señor Eugène Rhuggenaath a fungi komo minister di ekonomia. Dus nos mester komprondé si ku si bo tin un minister so den e nuebe Kon tin influensia obviamente. bo tin un voto den ministerraad, bo no tin mas ku bisa. Eigenlijk, bo ta draai bo kartera, mas mihó ku bo por, pero bo no tin mas influensia pasobra ta un asiento so bo tin. Dus, Awor ban papia un tiki riba a kaminda nos ta awor aki. Mi ke puntra bo eigenlijk, abo sa kon leu ta ku giro, por ehèmpel, den e negosiashonnan aki, ban menshoná e Banko Sentral, ke nos ta pasando den algun pesadia formal komo parlamentario. Bo sa kiko kon e status ta, kiko ta posibel solushon pa e situashonnan aki? Si mi duna bo un kontesta hopi honesto, ta ku e solushon por ta nos tabata tin un solushon rondó di febrüari, mart, ku ya, kon nos ta bai dek e verliezen, maar daar komt het uiteindelijk op neer. Uiteindelijk van de uiteindelijk van de uiteindelijke land Curaçao ta para responsabel pa e tekortennan ku por ontstaan na nos bankaire, zeg maar financiële instellingen. Dus at the end of the road, bo tin ku wak kon ta hinke den bo sistema pa tiki tiki, ami ku bo, esunnan ku ta paga belasting, bai cover a largo plaso. E manera ta kon ta hasié. Anto via kua middel bo ta bai, ja, via een belasting, een directe belasting, indirecte belasting, een langlopende lening, noem maar op. Je kan allerlei manieren op solushoná. Feit ta ku bo tin ku bai kubri esei. Anto door di COVID, eigenlijk hopi kos a bai kambia di e manera kon ta solushoná e problema. E problema di giro ta keda un problema. Probablemente, si nos yega na un akuerdo ku Hulanda, ami ta premirá, mi bisa, mi no ta minister di Finansa, pero ami ta premirá ku den un forma òf otro e problema di giro, ku ta un kantidat, zeg maar, afgerond, un 400 miljoen, ta bai wòrdu finansiá via een lening na Hulanda at the end of the road. E ta bai wòrdu hinká den henter. Ja, signifiká ku e pueblo tambe paga pa. Malversacion di individuonan. No, pero Javier, laga nos ta serio. Tur kos ku politikonan hasi schuin dwars a base di mal gobernashon, no kòntròl, laga kos bai dal numa, tuma desishonnan schuin dwars, iresponsabel. Tur kos ku un gobièrnu no hasi bon, unda under the streep tin para men, e pueblo ta paga. Niun hende otro. Niun hende otro. I, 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 i si pueblo un dia por comprende e kos ei, anto e pueblo un dia lo scoge pa politiconan madura, serio, cu no tin e necesidad di, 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 di of, of, of no tin e necesidad cu no ta, cu no ta, laga nos bisa, ya, como mi bisa cu aki, Javier? Anyway, laga mi bisa asina, cu no ta goberna gewoon mal, pero ta goberna responsabel, ta tuma decisionnan unda bo no, bo pais no ta kore e risiko asina grandi di ku ta under the streep tin un men, anto pueblo tin ku bai pag'é. E ta hopi lamentabel pa mira den kurso di hopi aña ku mi ta den politika di mira kuantu sèn de fakto a base di mal desishon, desishonnan deskabeyá, iresponsabel, uiteindelijk ta bin riba e berg, a mi ta yama e afvalberg ku nos tin ku bai paga. Pueblo tin ku bai paga. I esei ta un realidat amargo, pero mi ta spera ku entre otro esaki tipo di kosnan aki tambe ta bai pa pasado si nos drenta den un era nobo di politika. I papia su malu, papia su bon, loke tin riba mesa ku yama che, ku basikamente ta smak hopi vis amargo p'e politiko, tradicional p'e politico cu si ke reforma, cu si ke goberna na drechi, cu si ke tin un partner den un coalicion of den cualke gobernacion of den otro partido politiconan cu tambe ta serio, un discusion cu a bay riba un nivel hopi mas halto na beneficio di e pais ey, tur e tipo di politiconan ey ta, ta yama bon bini na algo ku parse ku, ku, algo ku parse algo mane un che ya ku um, um, e ta pone ku e agenda uh, politico ta wordu predeterminá pa hopi aña. Anto e tin un, e tin un zelfreinigend effect. Pasobra e che of e envergadura di e che of e idea, sigur si bo wak e landenpakket, anto e manera ku ta bai ehekut'é, e no ta duna espasio mas pa e politiko tradishonal kasi di Kòrsou ku ta populista, ku ta hasi promesanan ku gewoonweg no por. Laat me djis na un ehempel, Javier. Ma wak un un flyer di Kòrsou di nos tur. Sí. Ku nòmber di señor Carlos Monk riba dje ku ta partiendo den bario. Si bo wak e puntonan, no Javier, ta puntonan sumamente iresponsabel tin para einan. Ta promesanan ku gewoonweg ta, ya, kon por yama nan? Ya, onzin. Gewoon ta, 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 ta kosnan ku bo no por kumpli. Òf bo ta pone e pueblo paga aun mas pa foutnan grandi ku ku bo ta bai kometé. Nan ta populista tot en met. Kòrda un hende si e bin na poder. Un che sigur ta evitá ku un programa asina ei no ta ehekutabel, bo no por ehekut'é. Pero, pero e ta parti tampoko, pasobra e, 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 e zal niet lukken. Dus mi ta contento di, di un banda ku nos ta bayendo no solamente 10 aña di autonomia di e pais aki, pero nos ta bayendo tambe den un era politico nobo unda populismo, un kos ku Partido par semper a bringa fo'i su kuminsamentu di su eksistensia te ku awe, nos ta bring'é. E era ei ta bai yega na su final. Mi ta kontentu pa ku e pidi ku ku den futuro lo bo haña partidonan polítiko ku ta hopi mas serio i ku tin ku wak hopi mas mihó ta kiko nan ta primití e pueblo aki pasobra bo no por wijk af muchu di loke laga nos bisa a wòrdu akordá a largo plaso. I awoki a largo plaso nos ta yegando na e stashon ku nos ta bai akordá un agenda la mi ni yam'é polítiko, un agenda di na interes di pais Kòrsou, algemeen belang, ku nos ta bai reformá e pais aki, no pa e polítiko, nos ta bai reformá e pais aki pa pueblo di Kòrsou tin benefisio di dje. I esei ta algu ku parse e che, anto por ta e ta bira e che mes. Sí, pero bo sa toevallig mi ta bezig ta kue e e dokumentashon di Kòrsou di nos tur awor aki pa mi pa mi pone den pantaya ya nos por mantené na dje, pero na mi bisa bo tambe Steven Den campaña bosan tambe hunga populismo, mi ta mendi cada vez di domi ta warda ruta di convoy allá, bo ta corda? Ja, Ah? pero wak, Ya, ya, ora bosan a sinta, es mas, bosan a lanta fundacion cu yen cos pa combati pobreza, masha, masha cos mes tabata tin. En realidad nos tur sa ke cos ta, ta populismo nan tabata, pasobra nos sa cu e ka di gobierno no ta tin placa den dje pa combati un pobreza na e momentonan ey. Ta hustamente net prome cu señor Pisas a bisa ku Kòrsou ta práktikamente bankarota. Anto to e ta manera ta un kos un kos normal pa mi yam'el asina ei ku ku polítikonan ta ya ta hunga populismo no. Ami ami a konsiderá esaki ora mi a post e e potrèt aki komo un imitashon òf un un segunda buèlta di Pueblo Soberano pasobra ta hustamente puntonan ku Pueblo Soberano a kampañá kuné semper ora di Kòrsou di nos tur ta bin kuné ke men ya ta ta un kos Masha normal e ta, toch? No, ami no ta yama normal. Wak, bo no por kompará algu manera primintí pa Seri Domi haña su mes liña di konvoi ta kore riba dje, begrijp je? Ku algu ku e embergadura ku tin ku penshun di behes bo ta hasié mil florin na 60 aña. E kos ei ta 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 un appeldam versus un olifant. Snap je? Dus si tur kos lo a kana normal den un periodo di gobernashon i si ami bijvoorbeeld esun ku tabata boga pa kambionan basta drástiko den nos transporte públiko ku a kana e kaminda i si ta Jesus Leito a kana e kaminda. Si Covid no a dal aden, aña 2020 lo tabata e aña unda tur loke a wòrdu diskutí i a wòrdu poné riba papel di beleid, tambe di parti di parlamento, di mi mes parti, ku moshonnan wall to wall, ta kosnan, ta trabounan eigenlijk basta grandi a wòrdu hasi, ku restrukturashon di ABC Busbedrijf, di henter e sektor di transporte públiko. Laga mi bisa asina, si Covid lo no a dal aden, anto no ku mi ke skonde tras di Covid, pero bo ta mira ku bo a primintí algu, no solamente seri dòmi, pero bo a primintí hopi mas leu, bo a primintí un sistema di transporte públiko aksesibel, pagabel i betrouwbaar. Dus kita betrouwbaar? Confiabel. Confiabel. Esei bo a primintí. Riba esei, riba e ruta ei nos a traha. Nos a traha riba e ruta, par ehèmpel, loke gobièrnunan di turno tampoko no a logra, por ta no a hasi mashá na dje, ta pa nos bira kategoria uno bèk pa loke ta trata nos burgerluchtvaart. E prosesonan ei tur tabata kanando pa bai nan bai kulminá den aña 2020. Ta helaas pa e gobernashon aki, helaas pa gabinete Rhuggenaath ku hopi di e kosnan aki a bin eigenlijk kunnen de ijskast in. Pasobra e periodo aki ta un periodo ku riba agenda bo tin sobreviví e crisis aki. Di dos, tene bo hendenan mas salú ku ta posibel, pasa e crisis aki ku ménos morto posibel i pasa e crisis aki ku ménos efekto posibel riba tur otro sektor ku no ta esun di salubridat, esun ekonómiko, esun sosial. enseñansa, infrastruktura i pasa e periodo di krisis aki i hasi e ehersisionan nesesario pa awoki pa bai kue un aña, un aña i mei pa Poko poko, poko poko iba bisa. Reformá diferente kos ku mester a wòrdu reformá kaba, pero awoki ta e momento i dus henter e agenda eigenlijk a a a a kambia i e agenda prinsipal riba kua Gabinete Rhuggenaath tabata kana a gewoon bai den un pauze, diferente kos a bai den un pauze òf riba un speed hopi mas abou pa nos dirigí e atenshon di sobrebibí i reformá. Dus kualke gobièrnu, by the way, ku bin sinta despues di elekshon di mart, nan trabou prinsipal lo ta reformá, reformá fuerte tambe. Dus esei ta para warda nos i pa e agenda di reformashon, in ieder geval Partido par lo t'ei ku tur su eksperensia ke tin den reformashon, den hasi pone kos kana mihó, di hasi e kambionan struktural for di den base pa algu kana manera e mester kana segun lei, segun reglanan di bon gobernashon. Tur e tipo di reformashonnan ei ta nèt algu ku Partido par in ieder geval A nunka no a kore p'e, B tin un team di di hendenan aktual riba e stulnan pero tambe henter un team di hende eksperensiá for di den pasado ku por ehekutá tipo di di reformanan, kambionan grandi ku tin ku tuma lugá. Sí. Steven, tin un realidat riba mesa, mi sa ku Partido par ta práktikamente bisa ok, laga nos ban firma e lokual ku tin riba mesa, esta e che i tambe te hasta aseptá e ZBO manera esaki ta, pero boso tin un parti den koalishon ku ta bisa no, mi no ke esaki, mi no, mi prinsipial, pa prinsipio mi no ke esaki. Ta bien serka ku boso tin un preshon enorme di dieskuater komersiante ku a join lanta un organisashon i ku ta bisa boso no mester firm'é pa pa kaba. Kon bo ta mira e kos aki ta bai finalisá? Bon, na mi kuminsá bisa ku no ta asina ku ku park ta kla pa firma, anto partner tin un partner den koalishon ku ku no ke firma ku ta Partido man. No, Partido par i Partido man ora a risibí e pakete manera señor Knops a present'é ku tabata ata e e e papelnan aki a sido un dossier di dossier pico pagina aki cuater dia bo tin ku firma. Bo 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 ta duna consensus pa ku esaki. Heb je? Dus zowel partido par destijds, partido pin, partido man a bisa no way, nos no por firma e koi. Parlamento tambe a bisa nos no por firma e koi. Heb je? Esaki ta un Rijkswet op basis van consensus, artikel 38 lid 2. Nos por firma e zomaar asina. Vooral no si e tin un envergadura grandi ku ta eigenlijk un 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 tussenkomst di un entidat den nos rechtsorde. Mei mei di nos rechtsorde. Heb je? Nos mester por studia por lo menos e entidat kiko su intenshonnan ta, kon e lo bai te werk, anto anto tambe nos a ripará ku loke tin riba papel no ta tin niun inbreng di nos parti. El a wòrdu formulá kaba, terwijl otro tipo di rijkswetnan ku tabata consensus rijkswetnan nos a negoshá tres kuater aña. Awo nos ta komprondé si ku ku Hulanda ke hinka e kos den un bachi unda e por ta sigur ku e sènnan ta wòrdu usá manera nan tin ku wòrdu usá. Nos ta komprondé esei, pero no por ta asina ku nos no tin zip aan inbreng. Dus eigenlijk pa nos tin inbreng nos a tuma nos tempu pa nos lesa tur kos bon, analisá tur kos bon, pidi un advies di Raad van Advies riba esaki, di nos Raad van Advies, i asina yega na un bon entendimiento ta kiko eigenlijk e e e e che ei e zelfstandig bestuursorgaan ei ta bai come i bebe. I hasiendo e ehersisio aki nos a bin mira unda bijvoorbeeld e organisashon aki nos por tin mas input, nos tambe por trese un miembro den esei ku nos ke negoshá over di e tipo di puntonan aki, mas konkreto bedragen, dat er bedragen worden genoemd, duidelijkere bepalingen in het landspakket, et cetera, et cetera, diferente punto. Un di e puntonan prinsipal ku por ta no a bin hopi den notisia tabata ku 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 partidonan, inkluso partido par, a hasi van ho, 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 wat gebeurt er hier, tabata, i esei ta algu ku bo tin ku skrijf aan na señor Knops i gabinete Rutte, de Koninkrijksregering, ku e manera ku nan a presentá e kos tabata un manera ku dor di otro faktornan ku ta hunga un ròl tambe ta pone bo kere òf tin e sentimiento òf bo no por skip e sentimiento, bo no por bai laga e sentimiento ku e hulandes di Den Haag basically ke rekolonisá nos. Nan ke drenta den nos gobernashon pa despues ku e teritorio ku yama teritorio di Kòrsou schuife dor ku nan a mansa e idea ku Hulanda, un entidat, tin ku bin goberná, entremeté den nos gobernashon, mansa e idea, un stratégiko si ta pa nos bira un provinsia, seku gemeente di Hulanda. Dus, dus e tabata muchu di koinsidensia ku bo tin un Rijkswet di e envergadura ei ku a bin bap riba mesa ta manera un kos ku ta basta luna bo mester a pasa pa bo prepará algu ku un envergadura grandi asina ei pa bo skibié. Anto tegelijkertijd a bin partidonan ku ta boga pa nos bira un gemeente di Hulanda, accionnan na television, radio, corant di un otro entidad cu no ta un partido politico cu pero ta boga pa nos pa habri nos wowo cu tur e tipo di cosnan tur e coincidencianan ta eigenlijk bo ta pensa bon tur e cosnan ki pareu Rijkswet habri bo wowo, partidonan ku ta lanta, ku ta boga pa nos bira gemeente di Hulanda, bo ta, bo ta sinti ku e koki ta manera coordinated. Anto nos mester a, dus di mester ta pone un reakshon van ho, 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 e koki tin envergadura ta manera gepland, gecoördineerd gepland. E ta trese un desconfianza. Y in ieder geval, nos di partido par a hasi hopi esfuerzo pa nos sa sigur ku esaki no ta e intencion di Den Haag. E intencion no ta pa bin via un verkapte weg bin bula den nos autonomia ku nos ta gosa di dje for e 54 bin riba. Nos a haña e geruststelling, laga nos bisa asina, ku dit is niet de bedoeling. Por ta eto toevallig, pero loke tur tur tin na otro tipo di movementnan ku pa pa bira gemeente, ku ku habri bo wowo ku ku e Rijkswet aki, daar daar zit geen kausaal verband Kon tussen. kon bo sa haña geruststelling ei? Mi ta mas interesá pa sa kon bo sa hañ'el e pasobra. Ja, er zijn A wegen base om di tot er zijn wegen om tot geruststelling te komen. In ieder geval, pa e pa e periodo ku e Rijkswet aki tin su werking, no ta bin niun kambio den nos, den, laga nos bisa, den statuut. Dus anterior ei, si bo wak e for di e ángulo ei, unda e distrust di nos banda ku a Hulanda, Hulanda ta bezig ta rekolonisá nos, palabranan ku señora Suzy a usa, hoe heet het, Steven Martina yam'é un U-turn, althans Eugène Rhuggenaath a yam'é un U-turn. Of señora Suzy a yam'é back to West Indische Compagnie. Anyway, laga nos bisa reaccionnan inicial hopi fuerte, paso loke a bini pa mesa ta hopi fuerte, plus loke ta hunga around it tambe ta hopi fuerte, bo ta reacciona fuerte. Awor ki despues di 2 luna, Despues di studia, wak, papia, papia ku Tweede Kamerleden, papia ku Eerste Kamerleden, papia ku diferente hende, papia ku geleerden, deskundigen, etc. Aan beide kanten van de oceaan, bo ta mira i bo ta haña e geruststelling van dit is misschien allemaal toevallig. En, maar in ieder geval is het niet gecoördineerd vanuit Den Haag. E bedoeling ta pa realmente yega na un dinamismo nobo den Reino Hulandes pa nos yega na paisnan ku por, laten we zeggen, por karga nan mes responsabilidat manera mester ta i ku e paisnan ta wòrdu reformá di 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 tal estado tan envergadura ku nan por karga nan mes responsabilidat i tambe karga kosnan inesperá di naturalesa of of di algu manera covid ku nan por nan ta mas resilient nan ta bisa na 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 ingles. Awor Steven, e realidat ta keda riba mesa. Bo ta kere ku Kòrsou lo aseptá e che aki? Bon, ku e geruststelling aki, in ieder geval, bo por bo por bai wak, bo por bai over na wak e che riba un manera mas positivo. Paso, si bo no mester tin e, laga nos bisa, grote ogen, pasobra ta eigenlijk ta un manera verkapt pa e e esun di Den Haag bula den nos gobernashon i schuif nos bira un gemeente. Anterior si bo no si bo tin e geruststelling ku esei no ta e kos, anterior bo tin e bo por bai wak e che riba un otro forma, un forma ku un lus hopi mas positivo. Ora ta nifiká ku nos. E ta keda algu ku bo tin guli, pero no hay mal que por bien no venga. E ta algu si bo wak e bon e che tin dor ku ta bai ankra un proposishon i un un meta den futuro anto dos e pais Kòrsou plus e pais Hulanda ta pa komprometé su mes den lei ni otro forma den lei nan ta komprometé nan mes. Pero kon bo ta bai hasi? Tres aña nos ta kana un trayekto pa reformashon anto is het eigenlijk geen niet zo slecht nieuws. Pero kon bo ta bai hasi? Slecht nieuws un bia mas Javier ora tin un intencion su tras, dus ora tin un dobbel agenda. Ora e agenda ta pone Kòrsou ku lomba kantri muraya pa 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 e ora ei hinka den hende su kabes ku nos no por goberná nos mes, ku nos ta inkapas, ku nos ta inefisiente, ku nos ta tur sort di kos negativo, anto nos tin ku bai laga otronan bin goberná nos. Esei no ta e intencion, anto esei ta calma e awanan riba cua tambe e che por sigui cana su caminda. Mi ta mi ta comprende bo bo punto y mi ta mi por te hasta si mi wak for de bril heel di par mi ta mi ta mire 100% unda bosan ta pará pero con bo ta hasi convence bo parti di coalicion cu e almanan e awanan aki a calma Dor ku bosan sa òf bosan tin un formulá pa wak e che den un forma positivo. Paso mi sa ku paso mi sa ku mi parto di koalishon tambe ta preokupá over di e parti aki. Nogmaals, for e kuminsamentu a yam'é rekolonisatie, ta un kos, ta un palabra ku no ta bon ta usa zomaar. Snap je? Pero e e no tabata e che so, e ZBO, e tabata un coordinated effort, e tabata parse esei. ku ku ongeveer na mesun momento ku e che a bin, otronan tambe a bin. Otronan lokal. Dus hendenan ku a kuminsá papia di awor si un tiago palabra nos tin ku bira gemeente. Pasobra e ta mas mihó pa nos. Pero na mi na mi hasi e pregunta ei Steven, paso e ta un kos ku segun mi ta bira e topiko di kampaña i te hasta a lanta un partido konkretamente bisando ku ta esaki ta nan vishon. Hopi ta bisa ku e partido aki ta par dos e ta, paso par den historia ta hende ta e partido di mihó relashon ku Hulanda. Posiblemente si bo tur saka asiento, nan mi bisa si tur e binti pico partidonan aki saka asiento, anto al final por ta nos yega 180 asiento, pero bosnan lo traha ku e partido ku ta promove pa bira parti di Hulanda aki, ki ta bo opinion riba esaki? Wak, par ta un bestuurspartij. Par ta ehekutá loke pueblo ke mira i loke pueblo ta skohe p'e. Anto par semper lo ehekutá komo bestuurspartij, lo e lo e goberná na un manera mas lógiko posibel, respetando nos leinan, respetando prinsipionan di bon gobernashon, integridat, etcetera. Esei ta par. Esei par a wòrdu rekonosé p'e semper i par a laga mustra esei tambe den kurso di tempu ku ora e hasi algu e ta hasié bon. E ta hasié manera e mester ta òf si e si e hasi fout mes e ta e ta aseptá ku e ta hasi fout, e geef toe anto e ta hasi mas mihó paso tur kaminda por hasi fout. Dus Partido par nunka lo no bisa nos no ta traha ku tende, nos no ta traha ku tal. Wak, si e pueblo aki den un mayoria ta bisa no tene shonnan nos tin ku bira un gemeente di pais Hulanda, si un mayoria di e pais aki bisa esei, ku anteher ta ken ta Partido par pa no ehekutá esei. Heb? Punto ta ku ami ta kere ku ta hopi prematuro pa um, um, pa nos kuminsá papia di bira un provinsia of un gemeente di Hulanda ku e che riba mesa. Eigenlijk e che ta pone henter un gang pa bira un pais of un gemeente di Hulanda entregá bo bestuur na Den Haag basically. E ta hopi prematuro, e ta eigenlijk overbodig pasobra e che su enbergadura, ku ta un enbergadura a largo plazo, ta bai pone pais Kòrsou outónomo asina fuerte riba su pia ku eigenlijk nos ta ta koi kens nos ta bai hasi ku e che riba mesa nos boga pa nos bira un gemeente. Pasobra e che ta dje duidelijk ei, e ta pusha bo den un direkshon ku ta e direkshon di reforma. Ora nos sali for dje koi ta nos motor ku yama Kòrsou, e motor entre otro di nos ekonomia, e motor di nos enseñansa, e motor di nos infrastruktura, e motor di nos gezondheidszorg, a wòrdu overrold kompleto. Awor, kon mi ke bai ku un motor overrold kompleto komo pais outónomo den Reino pa mi bai un trayekto di bira gemeente di Hulanda a la bes? Ta ta eigenlijk mi ta bezig ta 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 overall motor di mi auto hasi e lik lik pa despues mi bai baka flaku bai entrega mi auto na un otro pe kore mi auto. No, no, ami ta haña koi wak mi no ke drenta den e diskushon ei, pero kualke Dikon, dia dikon, dikon kualke tur dia polítiko mi ta ta full den bai diskushon ei? diskushon ei full. Paso ami si, ami si ta kere ku e pais aki tin tur posibilidat. E mester wòrdu goberná na drechi si. Anto einan mi ta mira, manera mi a bisa den introdukshon, mi ta mira por fin mi ta bai mira perspektiva pa partidonan serio gobernando na drechi sin bende kosnan na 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 priminti pueblo kosnan ku no por, pero si bai pa kosnan ku si ta posibel, anto pa e e sènnan ku nos ta generá komo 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 gobièrnu wòrdu bon partí pa tur e nan e nan chènsnan. Brother, e pais aki ta hasi dap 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 bai dilanti. Pero pero te awoki despues di dies aña di outonomia ku tur hende a kere ku awoki nos ta bai bria komo pais, nos no hasié. Nos a hasi diferente kos ku nos no mester a hasi. Dia nos a kuminsá ripará ku kosnan no ta kana dje bon i nos a kuminsá stür bei, stür bei, pero nos no a stür bei sufisiente. Anto ora e shofùr mes a bin sinta, pasobra pueblo mes a yama par, despues ku nan a bisa par, ayo par, laga nan bai sinta den oposishon shete aña numa, despues nan a pone par riba e stul, ya, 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 ya. Wak, wak un pregunta, wak un pregunta que te Contratiempo, dus nogmaals, Javier, ami ta kere ke pais aki ku loke tin riba mesa e che ta bai pone e pais aki bira dje fuerte ei ku un commitment, so e koki ta positivo na dje tambe, tin un commitment no solamente na Kòrsou. e che ora bo firma, pero ta un commitment via un Rijkswet di Hulanda tambe, pasobra Hulanda por ta bon hodedó, sorry pa e palabra, de bes en cuando. Nos tur sa den pasado con Hulanda priminti cos, anto ta bula pipa ora puntje komt bij paaltje. Awoki nan mes ta pone e cosnan den un Rijkswet, dus ni Hulanda ni un otro gobierno na Hulanda dia por ta Rutte no tei mas y bo tin Baudet of of e, e, e otro cabey blanke heb ta bin na mando na no por cambia nada e e e landenpakket ku e uitvoering di e landenpakket via e che ta keda riba mesa dus pa 6 aña e pueblo aki sa un kos ku su pais ta bai den bon direkshon dus ami ta haña hopi prematuro pa nos bai pa nos kabe parti di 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 hendenan ku ta boga pa nos bira gemeente mi ta bisa nan even wachten even wachten tin ku warda por lo menos 6 aña pa e che kaba di traha ante nos por bai wak si e si nos ta bai entrega e auto lik lik motor nobo overall na un chauffeur nobo anto paso nos mes no por kore e auto. Mi ta haña masha hopi reaccion mes, eigenlijk nan bisa bo tur ta link cu ta Partido Par mes esun cu lo bay bende e pais al final of duna e pais over al final na Hulanda. Nan mi ta buscando un reaccion op bo lesa den e forma aki mi ta fe un di nan so esaki ta bisa mas a fia puntra señor Walroud si e ta pensa no no ta esaki no ta esaki no ta esaki ma ami wak e reaccion ta bay asina lie tin oracion mi ta mi ta perde nan di vista pero un hende a bisa cu par no por sin su shon esey tabata reaccion cu nos haña riba un di e e e cosanan aki no mi a perde la bay laga mi pero referiendo aki na ana cu ta par mes Si e ta ki mes, si e ta ki mes. Si e ta pensa kon pa ta sin su shon, of sin shon. Ta referí aki na di Hulanda, si. Porque e ta keda tòg komo si fuera ku boso keda ku un, un stempel ku ta bosnan mes personan ku ta bai atende ke pais aki pa ku Hulanda. Anto, Wak, ya, bo tin nos, partido nos, mas. nos por keda ripití e mesun soundbite, e mesun soundbite. Wak, ami no por, ami no por, ami, ami no por yuda ku ora bo tin un gobièrnu enkabesá pa par na Den Haag, nan ta mas reseptivo pa papia ku esunnan ku ta na kabes yori. Dikon? Ya, ami no ta ilógiko tampoko. Pasobra e style di goberná di partido par ta un style ku e hulandes por komprondé. E ta lógiko, e no ta bai kontra lógika. Bo no ta bai biba riba bo forsa, anto bo ta bin bati na porta di hulandes bis'é, hey, ik heb een tekort, bo por bo por fia mi sèn, vul mi aan. Anto e hulandes ta bisa bo, hey, sho, mi kier sa bo ta bo ta gastando mas ku bo tin na entrada. Ta komo ta komo ta bin pidi mi sèn? Wak, ora ora papia ku un parista, e hulandes por haña un lógika. Ami no por yuda. Esei no ta pone ku par ta un partido di Hulanda of ta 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 un partido ku e mester di su shon ku tur e kos ne. Ami yu kòrsou mi ta mi brother. Ami ta kere den mi mes. Mi ta kere ku nos por, mi ta kere ku nos meskos ku Wiels tabata bisa nos nos ta, nos por. Mi mi ta kòrda e volgorde mas, pero e koi Sí, tabata bo ta, nifiká bo ta skucha ami Wiels? tambe. Bo ta skucha Wiels? Natural mi ta skucha Wiels. Wiels tabata un polítiko hopi importante den nos desaroyo polítiko. Solamente señor Wiels no a traha riba un partido di hendenan, gobernantenan ku ta goberná bon. Esei Wiels no a traha riba dje. Por ta Wiels mes tabata di e embergadura ei, pero e hendenan ku kual a forma un un partido si bo wak gobernashon liderá pa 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 hendenan ku Wiels a bai laga, ku Wiels a muri bai laga ei, ta un desastre hendenan ke hasi. Bo ya ta nan ta nan a yuda pa lanta bek si no, ke mende bo Na bo yama wal nan danki. tabata tin mester di e Bo por yama energia di par pa nan por a sobrevibí. Bo por yama danki na Laga esei no. nos papia malu, papia bon di partido par tambe, pero pasobra te mesun expertonan di partido par, partido Pueblo Soberano bin buska pa nan pa nan sobreviví e lastu aña di gobernashon. Heb je? I ta algu ku a pasa, mi no por kambia historia, pero henter e idea ku Partido par ta un verlengstuk di Hulanda, no. Partido par i Hulanda òf e polítiko hulandes ta komprondé otro hopi lié, anto tin un rèspèt mutuo. Esei sí tin. Bon, anke mester Esei kòrda ta sí. bon pa nos. Sí, Ta bo bon mester, si nos bo tin mester hende. kòrda ku ora ku bosan a forma ku Pueblo Soberano ta tin kosnan ku bosan no a kumpli kuné ku bosan partijraad a pidi. No, mi ke be menshoná nòmber di hende awor di aki paso nan ta den programa, pero Ta tin kosnan na mi nan ku boso no a kumpli kuné. Awor mi ke bai, mi ke bai ku bo riba un pregunta ku maña na numeroso okashon, tantu fi riba nan komo den mi inbox, nan ta puntra bo e situashon pa ku benta di UTS. E kos aki a keda ketu, yu hende no sa over dje sèn. Abo komo parlamentario, bo ta puntrando dje kos aki, bo sa algu? Pasobra ta bira un punto klave segun mi pa kampaña na 2021 aki. Mesun kos ku Girobank, mesun kos ku PSB Bank ku gelukkig a wòrdu solushoná. Tur e dosheinan aki. Un kos nos tabata sa, ku UTS Si bo lag'é den e kompetensia ku ta tabata ta, e UTS ku ta un kompania di nos, di di Kòrsou, Overheids NV, e lo a bai su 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 balor lo a bai dirti bai na nada. Ok? Dus mester a bende UTS pa ben pa UTS por brenga op sikiera algu ainda p'e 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 komunidat aki. Bon, a bende UTS, Um, um, i um, loke e sènnan ku a drenta pa UTS ta tin nan destinashon. Pero nos tur sa ku e, e pais aki a wòrdu konfrontá ku retonan hopi grandi. Bo sa kiko men ora bo pèrdè 12, 13% di bo ekonomia. Um, ku bo ta bin den likiditeits uh, problemen. Bo, bo tin ku bai hasi algu i pa bo, pa bo tene kabes riba awa. Dus e, e sènnan di UTS segun ami ta mir'é i, i a komprondé te awoki ta ku nan ta riba e mesun destinashon ainda, pero her en der is het, is het gebruikt logistiek-wise pa finansiá kosnan agudo ku mester a finansiá. Entre otro, parti di e hospital pa pa duna djis un ehempel. Dus no ta nada ilegal a pasa, ta kosnan ku ta parti di realidat. Pa gobernashon, no foral gobernashon di pais Kòrsou no ta algu fásil. Nos ta nos tiene no ta komprondé por ta e ta muchu grandi pa purba splika den dos minüt. Pero e perkansenan ku nos haña nos aden ku tabata dropnan signifikante i grandi den nos ekonomia, ta pone kualke gobièrnu ta manera un kas unda tin dos hende ta traha, un gewoon ta ta a pèrdè mitar di su entrada. Ta komo ta hasi ku tur bo kosnan fiho, ku e kosnan ku bo a kumpra kaba ku bo tin ku kabi paga pa bo por hasi uso di nan. Ta unda bo ta saka e sèn? Bo ta bai bo ta bai draai e sèn logistik. Dus e sèn di UTS e Uh, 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 uh. Oh, bo ta ei? Ora un rato, bo, bo ta ei? Bo ta skucha mi? Sí, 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 ora un hende bel mi. Sí, awor, awor, Steven, e nano, bo a bisa di UTS aki nano. No tabata intencion pa e placa di UTS ki yuda jump den economia kuné. Abo sa kiko a usa pa pa yuda den economia concretamente? No, Steven a bolbe kai afó aki nanan. Net ora bo di UTS no remarkabel amo. A bisa ke afó un ratu, ora mi mir'é bek den bek i bou na mi ta mi ta inkele den den pantaya paso net ora mi a puntra Steven di UTS, Steven a yega ni kai afó amo. Shonnan, bosan por fabor Laga Steven, awor la bai completo fi mi aki tambe. Bosan por favor laga Steven pa nos por sigui cu nos programa trankilo amor. Mi ke mendi no. Um, ok, e ta bek. Ok. Nos wak, si, bo ta bek. Sí. Hey, de my camera, todo apuntado de UTS, no? UTS me ta protesta. No, Awor- wak, tur e tipo di preguntanan UTS, Sí, e sèn di UTS tabata tin un destinashon. Mesun kos ku ora bo tin un huishouden di dos hende ku tabata traha, ku nan kosnan ku nan tin ku paga, Ku e invershonnan ku nan kier a hasi òf tabata pa hasi òf a kuminsá hasi, ku bo tin ku kuminsá paga òf kaba di paga nan pa nan kuminsá funshoná, pasobra bo a kumpra un outo nobo, pero e bo tin ku paga e de lastu tranche pa bo haña e outo, pero entonces bo a bende bo outo kaba. Si un kos otro kos pasa meimei, bo tin ku bai hunga logistiek ku e sèn. Ami ta yam'é gewoon simpel, logistiek ku e sèn. I dor ku kosnan inesperá a pasa ku tin efekto riba e financiële huishouding di un gobièrnu, anto si bo tin un pòtje pará einan ku ta un pòtje ku tin su destinashon, bo ta kohe pida di e pòtje us'é pa un otro kos for the time being. Dus e sèn di UTS ta keda intact, pero mester a dèk e kos, otro kosnan logistiek wise. Esei ke men ku probablemente A largo plaso atrobe bo ta finansiá ku e sènnan di UTS ta bin bèk pa nan destinashon pa ku nan tabata ta originalmente. I ya, e no ta un rocket science pa bo komprondé ku ora kosnan pasa ku ta imprevisto, bo ta haña bo ku bo tin ku usa sènnan ku tabata tin un destinashon A promé, bo tin ku usa nan tijdelijk pa B, C, D. Anto eigenlijk ta leningennan for di e pòt. Anto e sèn Ki lo bo kontestá hende aki? Ki lo bo kontestá hende aki komo un parlamentario? Pueblo di mas di sa ki destinashon el a bai. Mi un tiki mas konkreto pasobra esei eigenlijk loke mi ta sinti falta dje Steven dentro di UTS aki ta transparensia. Pasobra for e dia ku a bende no a bisa konkretamente kuantu, no a bisa unda ta bai parkera e sèn, despues a bisa ku a pone riba un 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 ki yama e tipo di kuenta ei, un kaminda ei, a bisa a pone, si, Nesca a pone inana, bo sa? Si, anto anto el a keda un tiki straño ora ei pasobra segun mi ta transparensia ta e problema, atuwel a ta bisa mi akinan tambe no tin transparency, esei segun mi ta e problema prinsipal, no ta bai pa Kiko a hasi pero konkretamente no a komuniká ku komunidat òf tenminste ku parlamento ku ta representá komunidat? Wak, hopi kos ku ta pasa den nos gobernashon, hendenan ta kere pasobra tin politikonan ifó ku ta bin broadcast ku esèn a drenta den saku di kualke partido polítiko òf polítikonan individual. Anto nos ta nos ta kere e tipo di historianan ei, anto nos ta bisa ata e sèn di UTS a disparsé. Kapia? Ami sa ku gran un bon parti di e sèn ei a bai pa ora Hulanda a a a a a a weiger di e último tranche ku mester a paga pa kaba e hospital. A bai pa hospital. A bai einan pasobra no ta por otro. Mester a wak un spaarpot di kue e sèn fo'i dje pa kaba e hospital i e hospital bira operacional. Kiko nos ta ke? Pa e hospital keda 90% kla, anto nos ta den Sint Elisabeth Hospital ainda? No, no tòg? Dus un parti di e sèn a wòrdu usá. El a wòrdu fiá pa e drenta pa caba e hospital. Un dia e sèn tin cu bin bek pa e cos pa e e e e loke originalmente e tabata destina p'e. Pero door cu cosnan a keda sosode un trai otro, mala suerte, vooral covid un hopi mala suerte mes, e extra gastunan, e 200 miyon extra ku e hospital a kosta unta e gobierno aki a sòru pa e e bira 200 mion mes. E tin su e tin su fundeshi bou di gabinete di di liderazgo di Pueblo Soberano. Einan e ta. Einan no a wòrdu manehá bon ku awe e hospital a kosta 200 mion extra i mester a sak'é from somewhere. Anto a sak'é ora no ta por otro, ora Hulanda no kier a koperá, um, um, at the end of the road a sak'é for di e opbrengstnan. Danki Dios ku nan ta tei di UTS i a fia nan temporalmente. Dus, Wak esaki, Steven, wak e reakshon aki ta hopi importante pasobra e kos aki mi ke mi ke duna bo oportunidat pa pa no laga awe no. Boso ta duna ruimte pa spekulashon. Anto no, na mi wak, sintá di otro manera. Porta, porta. Ma e te reaccion, ma, ma e te reaccion, Steven, ku te bisa mi puntra bo si a kaba di paga tur sèn mes pa ku benta di UTS, ke mene si e kompania ka kumpr'é. Si a kaba di paga tur kos na Kòrsou. Esei a hasi pasobra tin muchu kos ta keda kologá den e kaso aki. No, wak, wak, wak. Nos, nos, loke nos ta hasi na Kòrsou, nos ta baha, nos tin un minister di Finansia ku henter un ministerio di Finansias ta sòru pa e kone ki kana manera nan mester kana. Okay? Nos mester tin un poko konfiansa si. No pasobra Menky Royer, Amparo dos Santos ku un par di hende ta para grita, gewoon lansa un par di kos, tira nan den laria, anto nos tin gana i kere kos sensacionalista, anto ami tin ku bin verdedig mi mes over di e sènan di UTS, bo ta eigenlijk obliga mi di drenta den henter e kos di e sènan di UTS unda nan ta, terwijl nos mester diskutí na kosnan hopi mas grandi na enbergadura. Heb je? E sènnan di UTS a wòrdu usá pa mas kos ku a bini aan tafel. Anto e sènnan un dia tin ku bai bèk. Danki Dios ta tin e sènnan di UTS pa nos por a habri e hospital ku awe e hospital ta operashonal. Sobrá nos por puntra minister, mi kier sa minister a splika esakinan basta uitgebreid den parlamento door ku e parti financiero y no ta mi mi parti di experiencia por ta si Curtly Obispo tabata sinta aki oki e por a splika bo A B C D E kla. Snap je? Y, Bon, bo ta regl'é pa nos aña un dje aki? Bon, ya, sigur. Un parlamentario ta, anto e ta sigur interesante pa papia ku eksperto finansiero ku tabata tin su puntonan di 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 kritika basta fuerte den kurso di tempu pa mehorá nos finansas públiko. Pasobra un di e kosnan, no, Javier, ku e gabinete tambe aki a heredá ta un sistema di maneho finansiero hopi erátiko. No un tiki, hopi erátiko. I a mehorá hopi punto, pero ainda tin hopi punto pa bai. Pero bo ta na mi miedo ke koristi, bo ta bisa un kos peligroso. Bo ta bisa un kos hopi peligroso. Bo mes a bisa na komienso ku bosnan a heredá for di Jardim ku ta un eksperto finansiero ku boso te hasta pone despues na Banko Sentral. Awor si e hende ku a laga boso heredá e fórmula di manehá finansas aki hopi erátiko, awe ta na Banko Sentral. Bo ta duna mi hopi miedu di kon kos lo bai ta aki dos tres aña pa Kòrsou. Mi sa ku bo ta komprendé mi personal den momentunan aki. Bon ya, kon ku bo mir'é fo'i dia señor Jardim a drenta den Banko Sentral, bòshi pui ta kuminsá sali si. Hepio? Wak, nos, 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 nos aparato públiko ku señor Jardim tabata guia e parti finansiero, e Ministerio di Finansas, tabata laga hopi di deseá. Ainda no a kaba di restrukturá algu ku nos por yega bijvoorbeeld na un goedkeurende verklaring. Gewoon algu simpel, ku e jaarcijfersnan ta kla na tempu. E biaha nos a kasi logra. Esei ke men ku den dies aña ta awor numa e ehersisio ta asina leu ku mi ta kere ku na final di 2020 nos por saka un jaarverslag na tempu. Esei lo ta un gain hopi grandi, un vooruitgang enorme. Por ta Jardim a hasi e promé 30%. Anto e mester a hasi sigur 50 pa 60% di e ehersisio pa awe nos por papia di un jaarcijfersnan na ora Anto un goedgekeurde verklaring tambe na ora. Den dies aña tempu nos no logra einan ainda. Nos no e cosa que ta peligroso. E cosa ta ta mes no, ta peligroso, e ta realidad. No, no, pero mi ke bisa bo ta un mes persona tabata SG tambe. Un gobernante kan zoveel doen, kan zoveel doen als zijn ministerie sterk is. Anto, si, si bo tin ku richt in bo ministerie promé, herinricht bo ministerie promé. pasa pa tur e valkuilennan ku tin ku ku ta usual laga nos bisa den nos aparato públiko i pa bo yega na reformanan e ta tuma su tempu, no ta bai di awe pa mañan. Ami ta haña ku Jardim a hasi un trabou, pero e por a hasi un trabou hopi mas mihó. I esei no a pasa. Por ta polítikamente e no tabata posibel, pasobra hopi hopi bia bo ta mira ku ora sierto partido polítikonan ta na mando, e doshé ku yama grijp in, reforma, saka hende afó ku no ta sirbi, ku no ta funshoná, e tipo di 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 enbergadura nei, nan ta schuif e doshé-nan dilanti pasobra nan no ke hasié, pasobra nan no ke ta e partido polítiko ku por ta ta bai pèrdè voto pasobra ba grijp in. Heb je? I i por ta e e e gabinete Pisas, of sorry, e gabinete Whiteman 2 plus e gabinete Whiteman 1 ku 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 señor Jardim a sinta na timon e no por a e no por a pasa tur e reformanan ku por ta e kier a hasi. Gabinete Rhuggenaath a tuma e batuta over i a sigui in ieder geval e controlefunctie den kada un ministerio a bai hopi mas dilanti. I esei ta trabou di señor Gijsbertha. Anto bo tin ku dun'é su merito pasobra e siguiente minister ku ta bai risibí Ministerio di Finanzas lo haña un ministerio hopi mas mihó ku e tabata ta na 2017. E minister ku ta bai haña VVRP, ku bou di mando di señora Zita Jesus Leito, ta bai haña un VVRP hopi, pero no tiki, hopi mas zetá ku e tabata na 2017. Dikon? Bo por a mira esaki na e gebied di Rif kaba. E manera ku Corendon a bin kla ku tur su vergunningennan, ku e por a dal bai, hospital a bin kla, henter e infrastruktura i bou di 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 gemalen ku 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 leidingennan plus e mangrove ku tur e e e e trabounan infrastruktural grandi ku ta pasando ei bou, Ta danki na reformanan di señora Zita Jesus Leito ku bo ta mira ku e ministerio por funshoná riba un nivel hopi mas haltu ku e tabata funshoná na 2017. Dus esun minister nobo ku na aprel 2020 ta bin sinta no ta haña un VVRP hopi mas mihó. Un ministerio di finanzas hopi mas mihó. Dus e gabinete aki a sa di hasi kos. Anto esun ku mira e kosnan aki ta mir'é. Esun ku ke bai tras di Menki ku Amparo ku ta para grita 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 un par di kos ku no ta serio, ku ta bin primintí pueblo kosnan ku no ta realístiko, ya esun bo keda kana i banda numa, pero e hora ei pa mi bo no ke bo pais bon. Kilo bo bisa esun ku ta bai tras di CFT ku a bisa ku na ku Jardim no a hasi un bon trabou? Kilo bo bisa esei? No, mi no a bisa ku Jardim no a hasi un bon trabou. No, no, mi ta puntra bo kiko lo bo bisa e hende ei? Kiko bo bisa e hende ei? Ku ta bai tras di CFT su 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 palabra ku ta bisa bo epa no ta un bon maneho finansiero bou di e periodo ei. Ta CFT a bisa esei? Sí, CFT a bisa esei. Wak, CFT no, nos mester papia CFT su bon, papia CFT su malu. Nos mester realisá tambe ku den dies aña di outonomia e foutnan no a wòrdu kometé solamente na nos parti aki na Kòrsou. CFT tambe tin hopi manteca riba su kabes. Anto nos tin ku realisá e parti tambe. Si tin un falen ku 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 nos por mak op un balans despues di dies aña di outonomia, tin basta un kos ku ta kai bou di CFT tambe ku no a bai bon. Manera? Bon, alleen maar het simpele feit ku e na 2017 ora nos a bin haña nos den un situashon ku eigenlijk Bo no por bai niun kaminda ku nos openbare finanzas pasobra no ta tin espasio pa nada. Um, um, mi no por yega na e konklushon ku CFT a hasi algu bon. CFT heeft toegelaten Ku e pais aki foi 2010 bin ariba a wòrdu goberná na un manera financieramente ku nos ta biba riba nos forsa, ongeveer 100 pa 150 miyon nos tabata saka mas ku nos tabata tin na entradanan fiho i nos tabata dek esakinan ku incidentele inkomsten, voornamelijk BRK-gelden ku vrijgevallen dividenden, ku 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 boekhoudkundige trucs. Dat heeft CFT ook toegelaten. Hoe je het keert of draait. Despues a bin un mando nobo den CFT, señor Gradius. Anto señor Gradius ta van een andere, ja, van een andere hout gesneden, ku por ta e voorzitter promé kuné tabata laga kos pasa, por ta Jardim ta, ja, praat hem in slaap, ku el a laga kos pasa voor de goede orde. Misschien op langere termijn wordt het dan wel opgelost. Heb je? Dus aan beide kanten van de oceaan foutnan a wòrdu hasí, ku mi ta sinti ku nos bai bèk na e parti di Che Javier, ku den e Che tin verwerkt leermomentennan di di zowel aki ku na Den Haag, ku nan tambe a mira ku e kos aki mester tin un commitment hopi mas leu. Anto e commitment hopi mas leu ta nog een Rijkswet. Anto e Rijkswet aki ta pone ku aan twee kanten van de oceaan nos ta bai traha awoki ku un lange termijn agenda, ku ta e landenpakket, ku un lang, un lange termijn commitment, ku ta e, e che, e Rijkswet, ku nos ta ban drecha e paisnan aki porque yes. Sin kita autonomia di e paisnan. Anto, voor mij, e kos aki ta un acceptable deal, sigur si mi haña e siguransa ku e no ta e bedoeling pa kita autonomia di e islanan aki, ni di Kòrsou, ni di Sint Maarten, ni di Aru, ni di Kòrsou, Aruba òf Sint Maarten, esei no ta e intenshon di Den Haag, anterior mi ta bisa, ban p'e, ban drecha infrastruktura, ban drecha finansas públiko, ban drecha e e aparato públikonan di e islanan, pero laat mi papia pa Kòrsou, ban drecha nan, tambe den landenpakket tin para kosnan over di onderwijs, infrastruktuur, et anto hopi sèn ku ta bai wòrdu invertí. Ami ta kere ku e kos aki por tin un embergadura hopi positivo, pasobra e ta lange termijn vastgelegd, anto tin un commitment. Un commitment pa lei, niun hende no por bula afó. Ni Hulanda no por bula afó, ni nos no sun bula afó. Ora nos firma e koki, esei ke men ku pa e seis añanan ku nos ta bai bini, nos ta ban overall henter e motor ku ku yama Pais Kòrsou. So, ban un ratu pa e rekta final aki nan, ora ku bo drenta bario aki un par di luna kuminsa kana kampañá Steven, kiko lo bo bisa e hende den bario einan pa ke mester vota pa Partido par regresá na timon di gobernashon? No bon, promé pasobra Partido par semper a kana e kaminda stret, laga nos bisa, ku el a wòrdu rekompensá p'e semper dor di voto. Hende semper ku ta lanta fe nan kama no ku e intenshon pa hòrta niun hende, pa kibra ku niun lei i pa hasi nan bèst tur dia, T'esei t'e parista. E parista t'e hòmber komun i koriente ku bo ta mira miles di nan ta kana rònt riba nos isla ku no tin niun intenshon malu pa ku nan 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 kohabitante di e pais aki. Esei ta un parista. I pa Partido par semper a sa di keda renobá su partido, keda bin ku sanger fresku, keda duna e batuta over pa niun hende no desha, pa nos keda un partido dinámiko ku ke presta lo mehor pa nos pais, esei ta Partido par i nos tin un lista largu, larguísimo di kosnan konkreto ku para logra na benefisio di e pais aki. Nos no ta bla bla bla, nos ta traha, nos ta ehekutá. i nos ta presta, nos nos ta nos ta nos ta ku kosnan palpabel. Pa parti un pais ku un partido ku bo por konfia i bo por sa sigur ku esunnan ku ta sintá riba e stulnan tur ta hende di screen, tur ta hende di un bon intenshon ku ta traha duru, lesa nan dokumento i ku ta traha na serio i lo bo no tende un paris ta hasi promesanan ku e no por kumpli kuné. I the last but not least, mi ta kere esaki ta hopi importante pa futuro, Partido par ta koninkrijksgezind, esei ke men ku nos ta para habrí pa e dinamismo ku por surgi dor di traha huntu den Reino. Partido par ta un partido ku ta wòrdu bon rekonosé for di politiek Den Haag. Nan ta sinti nan mes konfortabel ku ku hendenan di Partido par. Nan por hasi palabrashonnan kuné, nan por konfia i nan por ga ervan uit ku ora un parista bisa, oke, mi ta firma e kos aki, ku e kos aki ta pasa tambe. Bo ta mir'é na señora Emily de Jong Elhage ku ta Hombre nan la bin kuné pa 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 pais Kòrsou pone e flor pa otronan despues a bin tuma e batuta over i nenga señora Emily de Jong Elhage pa bira e promé minister president di e pais aki, algu ku el a meresé. Pero historia nos no por kambi'é, otronan a tuma batuta over, shete aña largu nan a laga partido par for di e posishon di liderazgo i nos a mira ku esaki no a bai bon pa nos pais. Nos pais mester di e hòmber normal, komun i koriente, trabahador, di bon kurason, ku no ta gaña, ku no ta hòrta, pero e ke bai hasi kosnan manera mester ta. Nos mester di e hendenan ei den e ámbito polítiko pa asina kosnan no sali fei man. Pais mester di tiponan di par den gobernashon pa kosnan no sali fei man. Esei mi ta bisa, mi ta keda pretendé kos aki, si bo tin un gobernashon liderá pa par den un koalishon ku mas partido, ku mas sabor, ku mas smak, ta pone ku ora bo tin un partido par mei mei den e grupo, den e den e koalishon ei, den e tutu ei, den e den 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 e sous, e sous ta sali bon, en ta sali salu, en ta sali marga, en no ta kima i e resultado ta un resultado aseptabel. Bo ta, nos por konsiderá, Mi ta spera, Javier, ku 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 pueblo ta keda mira e balor agregá di un parista, di un partido par fuerte den kualke gobernashon, no solamente esaki, i den último tres añanan a prueba esaki trobe, pasobra si no tabata tin partido par na timon den e periodo hopi difísil ku nos a kana fei 2017 te awe ku covid, si no ta tin liderazgo di partido par, Anto laga nos no lubida partido man tambe a hasi su parti, partido PIN tambe a hasi su parti, ta huntu nos a sa di ya di tene e pais aki ku kabes riba awa i awoki den e vooravond, laga nos yam'é, ku e geruststelling ku ku no ta bai mete ku nos outonomia pero ta reforma tin ku ta bai tuma lugá mediante di e che anteori nos meresé di keda kontinuá di hasi e trabou na interes di pais Kòrsou e biaha sin e sperando naturalmente ku tur e setbacks nan a pasa ku covid tabata e delaster anteori nos bai pa e kaminda règt awor pa drecha e pais aki, overall e pais, kos ku nos tin ku mester hasi. For di dies dies dies, nos a keda sin hasié, nos tin ku hasié den e restart, reset, despues di dies aña, nos tin ku hasié alsnog, nos tin ku hasi e trabou atrobe. Steven, So e biaha aki. Maya, Maya, un pregunta ki nan ta bisa mi ku ta kuantu konfiansa tin den Partido par for di den Reino, den e kaso di Hulanda, ku boso a haña un aanwijzing ku tabata tin un groeistrategie huntu kuné, mara anto awor aki un chia riba mesa, nos por nos por konsiderá bèrdat ku nos tin konfiansa pa ku otro den Reino? Ya, tin konfiansa den Partido par sigur. Esei mi ta ripará den tur kos. Mi ta ripar'é sigur ora tin kombersashonnan ku miembronan Tweede Kamer, kombersashonnan ku mi mes ta hasi, Ana Maria Pauletta, nos minister president, Giselle McWilliam, tur hende ku tin e konfiansa den e grupo di hendenan. Pasobra nan ta mira ku ku e grupo aki bo por yega na palabrashon. De holandés ta bi fácil, hè. Moet afspraken met jou kunnen maken. Si je sinti, bo, bo, bo ta sinta na mesa ku, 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 ku un bati baseball bo tras, anto bo tin gani dale, en ta sinti su mes comfortabel, toch? Dus, uh, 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 esei no ta e uitstraling di un parista. O esei no ke men ku un parista ta laga e hulandes walk over him. Ta juist e hulandes ta sintié engaged ku su dilanti tin un hende ku por pensa riba e mesun nivel ku e ta pensa, pasobra el a bai mesun universidat unda e tambe bai, mi tambe traha mesun scriptie kuné, anto mi ta papia hulandes por ta mihó kuné. Ok. E ta respetá bo, e ta respetá bo. I, uh, i nos no tin ku hasi menospresiá e talentonan ku paristanan tin. Mi no por kambia esei tampoko, pero nos por hasi un bon trabou sí. I nos a mustra den kurso di tempu ku e team di par, pasobra par no ta un persona, par ta un team di hende. Anto e forsa di e team ta un forsa hopi grandi ku hopi partido polítiko Den nan historia no no a lao logra e forsa di teamwork. Anto ta teamwork ta pone bo gana batayanan no bisa deportivo, pero tambe den e ambito politico ta teamwork ta pone cos aki pasa. Eugène Rhuggenaath su so no por. Pasobra ora Eugène bisa algu i e duna e hasi mi un call, e bisa mi, Walroud, werk uit un proposicion pa mi manda Den Haag aki 24 ora. Bo mester tin un hende ku e kapasidat intelektual i e vision pa si tak-tak-tak-tak-tak-tak-tak-tak pone un stuk beleidstuk, discussiestuk riba papel p'e haña p'e por sigui kana. Esei ta teamwork. Esei no tur partido politico no por e koe. No tur. Por ta nan por hasié den un siman, pero den e presion ku nos ta, un partido par ta hasié den un dia. I esei ta e diferensha entre Partido Par ku hopi otro partido. Nos tin e backup di hopi eksperensia ku hende ku ke pais bon. I p'esei ami ta sinti mi mes na kas i si un dia mi no ta sinta riba e stul di parlamentario òf mandatario, semper lo mi keda traha na interes di e partido meskos ku otronan ta hasi ku tin hopi eksperensia ku ora bo puntra nan Lesa e stuk aki pa mi, analis'é por fabor i saka su argumentonan i traha kontra argumento por fabor. Bo tin dies, sinku, sinku, seis, shete hende ku bo por laga hasi e trabou. Bo ta mira esei tambe, hopi ex-parista ta den tur sort di funshon di advis pasobra nan a gana eksperensia no. I gobernashon di un pais ta gobernashon di pais. Sí. Steven, um, mi ta, mi, nos tin ku ban, ban finalisá. Mi ta gradisí bo sigur pa e programa di awe. Anke na mi, na mi bisa bo loke ami a saka afó, realmente despues di, anto sigur mi ta e bèrdat ku nos tin riba mesa awor aki, despues di e gobernashon aki, nos tin ku ban pa reforma ta nifiká ku kos no bira mas fásil pa komunidat. No. Ken ku sinta tin ku chupa e premu marga aki, anto mi ta masha ansioso pa mira kiko lo ta e puntonan di kampaña di Partido pad. Mi sa ku abo ta un di esnan ku semper bai ta yuda skibi e programa di kampaña, pues mi ta masha ansioso mes pa sa kiko lo bira e puntonan di lansa di Partido pad den próksimo kampaña, paso segun mi tin trabou basta difísil pa komuniká ku e pueblo e bèrdat amargo ku pais Kòrsou ta pasando den. Sí, e parti mas importante, e programa di gobernashon no ta bira mas largu. Di kualke partido ku ta serio no ta bira mas largu, pasobra e lo tin ku kana, laga nos bisa, paralel. na e Che ku su landenpakket. Sí. Sí. Solamente lo bo por bin ku puntonan ku bo ta enrikesé henter e proseso di un dinámika nobo den Reino Hulandes. I respetando paisnan nan outonomia, nos lo yega na un dinámika nobo. I esei lo ta e enbergadura grandi ku kiko bo por enrikesé e e landenpakket dirigí pa e e Che huntu ku gobernashon di pais Kòrsou i realístikamente dus kon bo por enrikesé esaki Realisticamente, paso cosnan cu no ta realista lo no pas den e che tampoco, no den e landenpakket tampoco. Ta un vaste weg nos ta bayendo unda nos no por desvia masha. Dus, puntonan cu bo por enriquece, si, esey lo bo bay haya bek den e programa di Partido Par. Y Partido Par cu confiansa ta bay eleccion, pasobra con cu bo para mira Partido Par a presta a sòru pa e pais aki ainda tin perspektiva. Nos a hasié ku nos partnernan den koalishon, pero nos a sa di guia e proseso. I mi tin masha, pero masha hopi rèspèt pa un di e bestuurdernan di mas mihó ku mi a mira den e último hopi aña, ku ta señor Eugène Rhuggenaath, ku no tabata tene na haltu un bala, ni dos, ni tres. Mi kier sa awor ki ta beis ta tene na haltu manera un seis bala. Sin ku e laga niun kai. I esei ta hopi, hopi respet nos mester tin pa un talento grandi ku politika di Kòrsou Bo sa ki mi ke duna bo, bo sa ki mi ke duna bo Steven pa bo bai kuné pa Eugène Rhuggenaath? Pasobra e bala si ku sigun mi no tene na halu no por ta tin tempu ainda pa esaki, e bala ku yama union. Pasobra ora ku bo tin un pais ku ta uní, bo no tin e kos aki. Esaki ta reflehá den politika ku no tin union. Anto segun mi si bosan por logra den e ultimo seis luna aki pa mustra ku oye pa nos ta traha riba union, e lista aki lo miti un bai skrap drasticamente den dje. I men kisas un bon kos pa pa papia riba dje den proximo reunionnan riba djasabra. Laat mi duna bo un mensahe bek. E mensahe bek den e lista ku bo bai mustra ei kada bes ta bira mas largu. Si. E ta un lista ku ta refleha algu. E rif e e loke ta reflehá ta hopi chiefs, no Indians. I only see chiefs, no Indians. Mester tin hende pa hasi e trabou nan. Heb Nos tur, si nos tur ke guia, si nos tur ke liderá, si nos tur ke bisa ta mi te lider, ta mi disidí, heb ta mi ke wak, ta mi kaña tur e atenshon, ta mi kaña e gloria. Ya, anterior nos no ta logra. Wak, mi tambe por liderá Partido Par. Mi tambe tin, mi tambe mustra den pasado diferente kos ku mi por liderá un grupo. Pero Eugène ta nos lider i e ta un bon lider. E por tene hopi bala den haltu i e por keda komuniká ku tur pashenshi. Ami ta pèrdè pashenshi, e no. Anto, dus e ta un bon pa loke ta hasi. Mi tambe por liderá, pero mi ta preferá di tur kos tras di dje, mi wèrk nan uit, pone mi kapasidat intelektual na benefisio di di dje, paso si mi pone na benefisio di dje, mi ta pone na benefisio di partido par i pais Kòrsou. Dus nos mester di more Indians. Mi tambe ta un Indian, mi por ta un lider, pero mi ta preferá di sirbi un lider, pasobra nos tur ta bai gana komo tim. Loke tin hopi, Javier, ta hopi hende ku ta kana rònt ku e idea ku nan mester ta chief. Anto ku chief so bo no por. Lionel Messi no, e por ta mas bon ku un krou, pero sin un tim ku ta traha, sin un back, un middenvelder, un linksbuiten, un rechtsbuiten ku ta dun'é e voorzet, e no por skor, e no por skor. Ta p'esei Partido par ta un partido fuerte, pasobra bo tin bon linksback, bon linksbuiten, di banda ta bin Ana Maria, despues ta bin Gisette Severina, despues ketu ketu Jesse ta bin bra pone bra, of ora tin kosnan finansiero Curtis ta sali. I asina Zita ta bin reorganisá. Eugène ta komuniká, bèl konsulado merikano, bèl Den Haag, papia, negoshá. Ta asina ta traha huntu. Begina ta bin djebou, hup, drenta Den Haag, drenta wandelgangen, hasi loke tin ku hasi. Hopi trabou ta pasa, pero hopi bia pueblo no ta mira, mira tur e kos aki. Pero e ta kada un hende den partido par sintá riba un stul, ta un lider riba nan mes. Un lider ku a mustra den pasado ku nan ta liderá otro kos. Pero ami no mester di sinta riba e stul di lider. Anto esei si bo ta mira den e lista ku bo a mustra ei. Dus mi ta pone e spil bèk parsialmente, Javier, pa bin ku e stelling Too many chiefs, no Indians. Kada un, kada hende ku bo tin den bo programa pa entrevistá, puntra nan dikon nan ke ta lider, dikon nan no ta drenta un partido eksistente ku a mustra. A mi tin mi tin e kontesta, mi sa e kontesta, Steven. Tambe ta un di nos un di nos situashonnan, nan bisa tambe ta un algu problema landelijk ku nos tin, nos yunta konfia otro, si ta. Ese es un problema serio ku nos tin den komunidat. Ata e solushon ei. Dikon nos no ta. Wak, ami konosé Eugène, no? Mi konosé Eugène dor ku nos a lanta huntu den bario aki ku yama Julianadorp. Nos tabata un grupo grandi di hóben di mesun edat. Eugène tabata e gai di mas sabí di Julianadorp. Punt. Prof nos ta yam'é. Pero e ta asosial, e ta un gai sosial. Ketu, pero e ta un gai hopi sosial. Pero e ta un gai di mas sabí. Ku para kritiká un hende ku ta mustra semper seriedat den su bida, den henter su trayektoria, ku e hòmber ke a kana su trayektoria di hopi serio. Anto awe ku e hòmber ta den politika, suddenly el a bira un hende bobo, bestia, inkapas, gañadó, korupto. Ta asina nos ta trata nos lidernan. E guy ki tabata e guy di mas talento intelektualmente den Yardorp, den su bario, na Kòrsou aki, anto den politika nos a degrad'é di e forma ei, terwijl e hòmber ta bati home run tras di home run, tene pais aki su kabes riba awa, pèrdè soño, haña guera ku su señora, ku su yunan, pasobra nan no ta mir'é, anto nos ta para kritik'é de forma ei. Ta ken ke dre, ta No, ken no, ke no. drenta politika asina Pero, ei? pero, pero ese, ese, ese eigenlijk ta parti di trabou uiteindelijk. Want tur E ta prome parti minister di trabou, aña nan de konsegui. pero I p'esei nos bo ta wòrdu no, pagá. no ta konfia otro, paso bo tin politikonan populista, populista ku ta bin tira lodo riba hende ku tabata e mionan semper. Anto nos tin ku karga ku nos hendenan ku a mustra den nan bida ku nan tin aden. Eugène a sali for di sektor privá den un trabou masha altu. Ta kon el a bin bira un un nada den politica. Esei no ta berdad. Wak cuantu respet señor Eugène ta cosecha na Den Haag bijvoorbeeld. Ke homber a logra di cambia e paradigma cu cu maske bo tin problemanan financiero el a saca afo un groeidocument, un groeistrategie pa despues bou di artikel 38 lid 1 e saca un onderlinge regeling p'e bira un groeiakkoord. Te homber si koe huntu ku su su gabinete, pero el a hasié un kos grandi. Anto awoki e che ku tin riba mesa eigenlijk, eigenlijk e che ei Javier ta un voortgang di e groeiakkoord. Ta e hulandesnan a pone mas punto aserka, pero ta e groeiakkoord inspirá pa nos minister president huntu ku señor Martina a wòrdu inspirá, a wòrdu negoshá i el a wòrdu lográ. Hulanda a firma e groeiakkoord. Awor ki Hulanda riba e base a pone mas punto i el a bira e che. Dus eigenlijk e che ta un kos inspirá djaki lokal dor di e minister president di mas mihó ku nos ta tin den e último dies aña. Pero tòg tin un grupo di hende afó ku ora nan mir'é, nan ta zundr'é, en bes kalumni'é, kaba kuné. Pero mi sa si ku e koi ta hasi doló na Eugène, pero e ta keda tras di, e ta keda motivá, e ta keda lanta tur dia bai trabou, e ta e promé hende, e ta bai delastro hende. E, e ta care pa su pais. E hendenan asina ei, nos mester carga nan. Pasobra nan ta carga cu e pais aki tambe. Mi tin dos laatste pregunta pa bo. Mi tin dos laatste pregunta pa bo. Cortico, Kiko ta number di Steven Walroud riba proximo lista di partido par? Segun mi bo ta bou di cinco biaki, no? Ay, mi no sa, mi no ta worry to. Wak, ami awoki mi ta riba mi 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 helicopter view te grande awoki. Mi ta mi ta gewoon mira henter pais, cada hoekie mi por redeneer fo'i dje. Dus awoki mi tin un maximale potencial pa cu mi pais, sigur cu e e e algo manera un che riba mesa pa nos por bay leak e motor cu yama pais Corsou. Dus mi por ta mi inzet lo ta maximal, su potencial ta maximal. Dus si mi por bin back den cualke funcion unda mi por carga e proceso aki, um, lo mi ta hopi agradecido na dje ku mi por. Un funcion ministeriabel tambe? No, wak, ami ta kere ku um, si ta minister, um, lo mi ke bira algo manera un gevolmachtigde minister na Den Haag. Dikon? Pasobra uh, mi konosé e hulandes bon, mi por papia bon hulandes, sin accent, no ke sea importante, pero door ku mi konosé hulandes, anto door ku mi ta papia bon, door ku mi ta pensa na hulandes, e mi por haña e atenshon di e hulandes hopi lihe. Mi por lobby bon, mi por papia bon, mi por skibi zuiver. I esei ta hasi un trabou door ku mi por negoshá bon, mi por hasi un trabou bon na Den Haag ku señor Begina awor ki ta hasiendo. Dus algo asina ei lo mi ke hasi. Si no ta posibel, lo mi ke keda den parlamento pasobra tin hopi trabou den parlamento. Pero mi no ta un bestuurder echt, manera un Zita. Un Zita, un Eugène, un Marilyn Alcalá-Wallé, nan ta bestuurders. Bo mester tin hende ku sa di reorganisá, pasobra nos aparato públiko mester di bestuurskracht. Anto bo mester din, bo no mester di stagiaires ta bin wak kon nan, wak kon nan ta bai hasi algu. E no ta bai. E, e prosesonan di kambio ta muchu fuerte. Bo mester tin hende pará den nan sapatu ku sa kiko nan ta hasi. Hendenan manera Suzy Camelia Römer, hendenan ku hopi eksperensia. Awoki pa nos overall e motor ku yama Pais Kòrsou mediante un bon che hinká den otro, nos por overall e pais aki, pero nos mester di nos mihó hendenan si. Nos mester di nos mihó hendenan, si no e proyekto aki tambe ta bai. Mi ta spera ku bo bini, bo bini Den Haag. Spera ku e soño ei lo logra pa bo un dia, paso nos por dal un kòfi, bo ta hasta invitá bo bani nos baka ku nos kabainan den e Den e naturalesa ku ami ta biba aki bandanan aki, trankilidat enorme aki. Mi, mi otro pregunta. Si mi por kaba mi karera polítiko asina i pasobra ora mas di un di tres término, anto esei ami ta haña sufisiente, mayoria parista tambe despues di tres término nan ta duna batuta over na esunnan ku ta biniendo. Si. Último, of un pregunta mas ku mi tin. Richard Rhuggenaath mes, ki numero ta riba lista? Richard Rhuggenaath, ki numero ta riba lista? Mi ta spera numero un. Bo ta spera, bo ni, bo ni sigur ke ta numero un. No, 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 wak, wak, nos mester ta eerlijk. E, e periodo aki tabata un periodo unda bo, bo ta kere, bo ta haña bo den, den un of dos contratiempo ku bo tin ku bringa kuné pa bo logra bo, bo metanan como politico y como te pone bo, bo schouder bij dje, paso bo sa cu ora bo bira minister president of cualkier minister de pais aki bo no tin bida. Ta 24/7 bo tin cu traha, anto um, bo famia ñu ta mira bo. Heb Bo no tin otro bida cu ta bida di carga responsabilidad y haci choice nan hopi frefelu bia, hopi bia choice nan difícil. Anto sí. ya na yen den un percance di no solamente un of dos cos ku bo tin ku echt bringa pe uh, y logra pasa door di dje. No, ya na yen ku hopi bala, hopi bala. Y um, esey a pone su uh, um, el a laga su marca nan atras. E, e, e ta cansado. E amo bira 10 aña mas bieu den apenas 4 aña. I mi no sa si e tin e energia i mi ta spera pasobra e eksperensia ku tin awor aki ta un eksperensia hopi grandi ku pais por usa sigur. Pero e manera ku ta kaluni'é, e manera ku ta kaba kuné hasi komo si fuera e ta un nada, e ta un mi tende Menki Roy manda poko palabra p'e ku bo ta kere ègt serio, bo ta papia asina di bo prome minister. E ta kaba ku e, e tin su e tin su efekto. I ku ku bo ta haña dilanti bo kas, bo ta haña bo ku security, ku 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 hende tin ku kamper dilanti bo kas pa bo siguridat. Tin bia asta mester a sali fei kas. Henter famia mester sali fi kas pasobra tin dreiging. E kosnan ei tin tin su efektonan i dus realmente mi ta spera ku su famia ke karga kuné pa un periodo mas. Mi sa ku e stima su trabou si, anto e e ke deliver algu bon pa e isla aki. El a ñe den hopi perkanse, pero ainda el a sa di tene e boto riba awa i riba kurs. Mi ta haña e koi hopi bon. Dus mi ta spera ku e keda p'e haña un chèns p'e kaba su trabou. Pasobra el a bin pa hasi un trabou i esei ta overall Kòrsou. I e no a logra kompletamente, el a haña den hopi kontratiempo, e mester a solushoná e kontratiemponan. Te awoki e ta Commander in Chief in place kon yam'é opperbevelhebber pa colmo tambe ku ta un embergadura aun mas leu pasobra ta bo so ta bai karga tur responsabilidat. Dus kada desishon ku bo a tuma bo ta haña bo ku un kantidat di hende por ta eens ku bo pero un gran kantidat tambe ku no ta eens ku ta kritika bo anto ta bo tin ku bai drumi Bo so ku bo desishon. Anto e koi ta, ya, e ta, e ta duru, e ta duru, e ta duru pa un kualke hende. Mi ta Dus, spera ku bosan bosan sali afó paso tin rumornan ta kore ku señor Rhuggenaath lo bisa no ta bai elekshon pasobra mi sa ke esei ta bini un otro diskushon ora ei ken ta bai liderá e partido. Mi ta spera boso lo sali afó. Anto finalmente Steven nos doel tabata ku di 99 voto lo bai 199. Bo ta kere bai yega despues di e programa aki? Ai, bo sa, ami nunca mi puntra un hende pa vota pa mi, nunca. Dus e hendenan ku a vota pa mi, mi sa ku tin ongeveer un 40 ku ta famia, pasobra mi famia no ta grandi, sobrá ta hende ku mi konosé. Tin un par links en rechts pa bisa mi ku nan vota pa mi paso nan ta a mira ku e ideanan ku mi tin etcetera etcetera e style ku mi ta traha ku e fervor ku mi ta traha kuné nan gust'é ok pero ami nunka no tabata un gran vote getter pasobra mi no ta puntra hende pa bin vota pa mi ami ta sinti mi mihó ku ku mi no tin hopi voto ya mi por traha trankil ku e partijprogramma ku e e e laga nos bisa e doelennan ku par tin pa pais pa mi por sinta traha kuné anto mi no por verwacht un yamada aki un yamada aya Bisa mi, hey, ora m'a vota pa bo, bo tin ku regla esaki pa mi. Snap je? Dus mi no gusta e koi, dus mi ta keda nèchi ku mi 99 votonan, mi ta trots riba nan. Anto si nan bira 199, Javier, lo mi dediká esei na abo, pasobra un kos bo a hasi ku e 99, bo a hasi mi bon konosí riba e isla aki. Bon, nos ta haña, bo a bisa un kos ofelo si. Ta bisa un cosa final ku bo feel pasobra bo ta bisando ku tin hende ta yama pone presion riba e ministernan e ma vota pa bo etcetera etcetera. Bo sa no, la, wak, nos no tin ont, nos no tin ku ontken politica. E no ta solamente hendenan pudiente of hendenan ku a pone hopi sèn den bo den kampaña di kualke partido of ta kumpra karchi fundraising di tur partido, despues nan ta bèl, kòrda kòrda tur hende ku nan a kumpra karchi. Pero hopi bia ta e votonan individual, sunan chikí, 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 hendenan ku bo konosé ku por ta a vota pa bo pasobra bo a primintí nan algu. Amba mira hopi polítiko, Javier, ku nan ta subi e gebou di parlamento ei, anto nan no ke bin abou. So tin hende ei bou ta warda nan. Heb je? Ta warda nan nan ki nan ke ba. Un kos ami si por hasi. Den tempo ku mi ta huma, so mi no huma mas. Ami por a ba dje gebouw ei kada ora rustig asin ki bai para ibou, huma mi sigaria, sin ku niun hende ta bin korda mi ku nan a vota pa mi. Heb je? Dus e tin su pro i tin su cons. Naturalmente bo mester score mas ku 99 voto, pero danki Dios den partido par e kos ei no ta no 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 ta no ta importante. Ta bo kontribushon ta konta. I i nos ta hasi kampaña p'e lider polítiko te tin guaña bo voto. Anto via su votonan ami por duna un kontribushon na pais i i mi kontribushon semper tabata e boka aki, e intelect aki, anto mi talento pa skibi vooral beleidstukkennan i partijprogramma i mi kreatividat. Paso at the end of the road mi ta un hende hopi kreativo. Heb semper mas si den kosnan ku mi tambe ta konosí di dje, di baliamentu, ku salsa, ku tur e kos ei. Ja, eigenlijk mi ta un guy ku por improvisá bon. Paso solamente un hende ku por improvisá bon por bira un bon baliadó. Anto si tin un kos, un kos, Javier, unda no tin diskushon riba dje despues di basta aña den politik, hendenan ta bisa bo tene ki sali fe politika, Pepe, pero un kos nan no ta kritika, esei ta mi baile. Tur hende ta agree ku Walroud por baile. Salsa e por sigur. Awel, e kohe no tin diskushon riba dje, ora politika kaba aki, ta baile mi tin baile droga. Bo ya, meskos mi tambe, un kos ta sigur, ku ora mi disidí ku mi ta krea un imágen pa un polítiko, mi ta kre'é, sea bon òf malu, mi ta kre'é. Bo ta kre'é, Anto mi ta laga e nòmber, mi ta laga e nòmber pega. Sí, mi ta laga e nòmber pega. Ey, Steven, masha masha danki mes pa nos por a kòmbersá aki e dia aki ku bo. Den un otro nivel, m'a bisa ku awe mi ta laga bo kampañá, awe mi no a kòrtá bo hopi, awe mi no pasobra amo mari porque sa kuantu kos tuma den mi kabesa i muntra bo bon ta ta ki falta bo anto. Pero mi di bo sa ki ta pasa la mi duna bo espasio aki tambe pasobra tin hopi polítiko mas ku ta na kaminda pa nos bai kòmbersá riba e nivel aki ku nan. Kaminda ku nan ta haña espasio pa nan presentá lokual nan ku tin na e momentunan aki riba mesa. Pasobra esei tambe ta parti di e entrevista ku parti di e tim ku nos ta traha kuné pasobra Realmente, ora ku bo keda ta asina ki so ku kuchu, so kuchu, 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 nos mester kòrda ku mañan ku Dios ke tambe Kòrsou tin ku keda kana den un direkshon pa bai kue un òf mihó bisa kana bai den un otro direkshon ku lokual ke ta aktualmente. Masha masha danki mes. Lo bo no ke mira kiko mi WhatsApp ta hasiendo awor aki di kantidat di app ku mi ta hañando. Na te hasta pidi mi caba pa cuminsa traha un nomber pa bo pa proximo proximo eleccion. Pero mi ta contento cu nos por a dialoga riba e nivel aki anto. Mi ta spera nos invitado di mañan, m'a invita un minister mañan cu Dios ke, e no a contesta mi ainda. Mi ta spera cu un minister di man, e mi manistanan cu ta wak check den boso ministernan ta ken m'a invita, anto bisa nan pa nan wak nan app. El a lesa e app si, Pero no a contesta ainda, dus mi ta spera cu mi ta bay haña e persona aki mañan cu Dios ke. Si no, nos tin cu busca otro invitados. Mañan djadomingo un dia cu Opena ta na cas. Pa colmo awor aki tin un semi lockdown di diesenocho di anochi na Kòrsou pa cinco ora di meinta. Pues djadomingo bo tin henter un dia na cas trankilo. Mi ke haci un programa pa esunnan cu ta sigui nos. Mi ke pa finalmente bo duna un mensahe, Steven, realmente un mensahe pa esunnan ku ta pendiente benta di situashon di Covid na Kòrsou, m'a mira ku sifrasnan a bolbe subi. Gobièrnu a pidi pa keda paden sierto orario, tin hende tòg ta skohe pa sali, pero un mensahe di bo banda komo parlamentario pa pueblo di Kòrsou riba e tópiko aki. Bon, nos tin ku kuida. Nos a mira ku bai den un lockdown kompleto, zekerment sera nos vianan aéreo, marítimo i i bai den un lockdown kompleto di pais no a hasi nos bon, nos a protehá nos mes si, gana eksperensia, traha protokòl i prepará nos mas mes mas mihó, pero komo isla chikitu dependiente di tur kos ku ta bin djafó. E úniko kos ku nos mester perkurá p'e ta pa nos kuida otro i i aktua responsabel aseptando ku e covid pawoki lo no bai for di entre nos. Ta nos ku nos por perkurá pa nos no bira malu, pa nos protehá esunnan ku ta swak den nos, den nos, den nos sosiedat. Mi kier sa e gobièrnu aki ta hasiendo un bon trabou pa protehá tur hende mas mihó ku ta posibel i pa nan keda hasié i laga nos komportá ya nos mandatarionan, foral nos prome minister i i tur e otro ministernan por pone atenshon di e embergadura di e crisis. Pasobra e embergadura ta hopi grandi, hopi grandi, hopi hende no ta realisá. Ta manera un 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 tormenta windkracht misa hopi haltu, esun di mas haltu ku ta keda bati e isla aki pa simannan largu. I koki ta un embergadura grandi. Crisis ta hopi profundo. I dus e gobernashon aki mester di tur su atenshon. Ta alle alle zeilen worden nu bijgezet. Dus mi ta spera ku tur hende ta mira esaki, e gran trabou ku ta wòrdu hasi. Dor ku e kos aki ta nobo, naturalmente nobo pa tur hende. Tin foutnan ku ta wòrdu hasi tambe, i pero ta wòrdu korigí i pa nos yega na un final mas mihó ku ta posibel. Un di e kosnan pa mi finalisá, Javier, ku ta riba mesa, ku ta eigenlijk gevolg tambe di e COVID aki, e crisis aki, ta e che. Si no ta tabata tin COVID, nos lo ta tin gewoon groeiakkoord riba mesa pa ku a yega na un deal ku Hulanda ku mester a wòrdu ehekutá. Awoki Hulanda a bisa mi tambe ta komprometé mi mes, mi tambe ke komprometé mi mes, e ta bai for di e ámbito di onderlinge regeling, e ta bai awoki pa un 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 rijkswet, mi ta trankilisá tur hende ku mi no ta bai den direkshon di bo outonomia, esei ta keda, solamente nos tin ku hasi e islanan aki mas resistente i pone nan ekonomianan drai hopi mas mihó ku nan ta bezig ta drai aworki. I esei tur e islanan aki i Kòrsou mester di reforma i Partido par ta eens ku e reformanan, pasobra e reformanan a sali for di e koalishon aki mes. E e che ta e groeiakkoord ku puntonan añadí dor di Hulanda i ku hopi sèn ta bai bin den e direkshon di e pais akinan pa no solamente sobrebibí pero tambe pa reformá. I esei ta riba agenda despues di elekshon. Esei lo keda riba agenda. Dus mester keda ku bon relashon ku Hulanda, mester keda ku e mesun smak i e mesun, laga nos bisa, potensia di traha, mester keda e mesun kos, e mester asta subi. Dus nos no tin mester di hende ku ta bin kore stage den e ámbito aki. Nos ta den un krisis profundo, nos mester di e mihó kabainan pa kore e karedanan ku tin ku kore. Bon, mi por papia te mañan, Javier, pero mi ta lagi te aki, mi ta mi danki. Steven, danki. I Te otro bian te korda ku ainda bo debe mi pa buska Eugene Rhuggenaath pa mi entrevist'é. Sí, mi no ta laga bo bai nunka mientras tanto mi no hañ'é. Ok, chao. Chao, esaki tabata parlamentario Steven Walroud. Awe tabata tin den otro forma, nos a duna espacio lag'é papia bai awe si bai para. Nos a dicidi lag'é bin papia, bin conta un tiki, haci su campaña. Pasobra ta esey nos a drenta den awor aki. Nos a drenta periodo di campaña, ke mi a laña chance awe des campaña. Ta bira cos usual, pero awe tabata un dianan cu el a bin pa haci campaña. Danki na tur esnan cu a sigui nos. Danki tur esnan ku a puntra pa Netty. Netty ta rekuperando. Otro siman lo busk'é ta i bèk huntu ku nos. Anto laga ami bisa bo chau chau un bes pasobra ku bo mes ta mira perkouto boso modo di dal mi. Dus mi ta bai sosegá ku un tiki awe, batié ku tur vitamina ku mi tin huntu ku e, perdon, huntu ku e paracetamolnan. Anto sperando ku mañan lo busk'é ku pa ta lanta mihó. Chau chau. Ayou.